Пайда ӕмӕ ӕхсызгондзинад. Ацы изӕр нӕ ныхасы сӕр афтӕ схонӕн ис. Уымӕн ӕмӕ абон цӕуыл дзурдзыстӕм, уыцы хъуыддӕгтӕ иуӕй рӕсугъд ӕмӕ ӕхсызгон сты, фӕлӕ фау сӕм ӕрхӕссӕн нӕй. Фӕбӕлвырддӕр ӕй кӕндзынӕн. Абон ныхас кӕндзыстӕм сывӕллӕтты хъазӕн фӕзты уавӕрыл. Нӕ программӕйы фыццаг хайы та не ргом аздахдзыстӕм ирон чъириты фестивальмӕ. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй дыууынӕм сентябры Цӕгат Ирыстоны райдыдта ирон чъириты фестиваль. Йӕ программӕ хъӕздыг ӕмӕ алывӕрсыг у. Гом арвы бын кинотеатр, культурӕ, национ спорты хуызтӕ, музейты экспозицитӕ, аивады алы хуызтӕ, дӕсныйады ӕвдисӕг ахуыртӕ. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй дзы алчидӕр йӕхицӕн ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ мадзал. Фестиваль аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон банымайӕн ис гастрономон ӕмӕ туристон егъау мадзалыл, уыимӕ ӕгас Цӕгат Кавказы. Ӕмӕ уӕ абон базонгӕ кӕндзыстӕм фестиваль аразджытӕй иуимӕ, у Ӕбиты Валери, Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды ӕхсӕнадон советы уӕнг, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы промышленности сгуыхт кусӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы кулинарты ассоциацийы уӕнг. Мах та дӕ фылдӕр зонӕм куыд базарадон-экономикон техникумы сӕргълӕууӕг. Алы боны гас нӕм цу. Уыимӕ ма нӕм ис иу дӕсны чъиригӕнӕг, дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты аразӕг ӕмӕ амонӕг Санаты Фатимӕ. Алы боны гас нӕм цӕут. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Валера, фарстытӕ фылдӕр дӕумӕ уыдзысты. Иугӕр дӕ ӕхсӕнадон советы онг ӕмӕ фестиваль аразджытӕй иу, уӕд дӕуӕй хуыздӕр ничи зондзӕн, цӕмӕй барухс кӕндзыстӕм ацы аз ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕ. Везӕр хорз. Ацы аз дӕсӕм хатт аразӕм фестиваль. Кӕддӕр ӕй куы байдыдтон аразын, уӕд хъӕппӕрисдзинад уыйбӕрц нӕ уыдис, абон цас ис. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ адӕмы зӕрдӕты дӕр, уӕдӕ хицауады ракастдзинад дӕр фестивальмӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кӕны. Ӕмӕ а-фӕстаг цалдӕр азы фестивалы бынат сси тынг вазыгджын республикӕйы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ суанг фӕсарӕнмӕ цы ирон адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ уый мӕнӕн тынг ӕнцон у, мӕ зӕрдӕйӕн лӕджы фыдӕбӕттӕ дзӕгъӕл кӕй нӕ сты, уый тыххӕй. Ацы аз не мбырд уыдзӕн цӕмӕй вазыгджын. Куы акӕсӕм, уӕд ныртӕккӕ мидӕг туризм Уӕрӕсейы мидӕг тынг скарз ис, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕты фӕнды, нӕхӕдӕг дӕр ӕй уынӕм, Ирыстонмӕ ныртӕккӕ цас уазӕг адӕм цӕуы, уый. Ӕмӕ ма Йосы амалхъомдзинад кӕм федтой фыстӕй, зӕгъгӕ дзы ахӕм бӕрӕгбон уыдзӕнис, ӕмӕ ахӕм адӕмтӕ ӕмӕ ахӕм ӕхсӕнадтӕ ныффыстой, фӕхондзыстут нӕ, куыд нӕ уӕ фӕхондзыстӕм алыздыгӕйты дӕр, суанг ма фӕсарӕнтӕй дӕр дзырдтой, фыстой, гӕнӕн ис ӕрбацӕуӕн, куыд нӕ ис, фенут, фенут нын нӕ не гъдау, нӕ гыццыл Ирыстон, фенут нын нӕ фӕзилӕнтӕ. Кӕд нымӕц номӕй дзырд цӕуы ирон чъириты фестиваль, уӕддӕр уый у ном, ном, нӕ ном, нӕ кувинаг ӕртӕ уӕливыхы уӕлхъус нӕм цӕмӕй уазджытӕ ӕмбырд кӕной, йӕ бындурмӕ йӕ нысан иуыл дзырд у. Ӕмӕ йӕ базоной. Ӕмӕ йӕ базоной. Ӕмӕ кӕд абон гыццыл бынтон ахӕм уавӕртӕ нӕй кӕронмӕ мӕнӕ низмӕ гӕсгӕ, гъеуӕддӕр экономикӕйӕн дӕр ӕмӕ цӕрӕн ӕгас адӕмӕн дӕр сӕ цард цалынмӕ цӕудмӕты истытӕ аразын хъӕуы, уӕдӕ куыд ӕрлӕууа цард? Ӕрлӕууӕн ын нӕй. Ердола къуырийӕ фылдӕр мӕнӕ Телеонадтеттӕй фыссын куы байдыдтой, дзурын куы байдыдтой, фестиваль уыдзӕнис ӕмӕ райдыдта. Ӕмӕ сӕм бирӕтӕ цыдысты долӕ Терчы былмӕ ӕмӕ нӕ агурынц. Ӕмӕ уырдыгӕй дзурынц, цӕмӕ нӕ фӕсайдтат, ам куы нӕ стут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гыццыл нӕ бамбӕрстой, мах райдыдтам ӕндӕр хъуыддагӕй. Къуырийы мидӕг махмӕ цӕуы ӕмбырдтӕ, кӕцыты дзурӕм ӕгъдауыл, кӕцытыл дзурӕм мидисыл, цы у ирон. ирон ӕвзаг, кӕцӕй рацыдысты ирон адӕм, цы бӕрӕг хӕссынц, цы рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ нӕм ис, цы бӕрӕг кӕнынц нӕ кувинаг ӕртӕ уӕливӕхы ӕмӕ йӕм йӕм фамбыламӕ цы рӕсугъд мидисджын ӕгъдӕуттӕ баззади, йодӕттыл къуыри мидӕг кусӕм нӕ уазджытимӕ, нӕ кӕстӕртимӕ ӕмӕ йой банымадтам мах сӕйрагдӕр, цӕмӕй фылдӕр зонындзинӕдтӕ раттӕм ӕмӕ сӕ бацамонӕм, хӕрдыл дзырд кӕй нӕ цӕуы, фӕлӕ сӕйрагдӕр цӕуы ӕгъдау ӕмӕ уӕззау мидисыл дзырд, йодӕттыл архайӕм. Фарста мын айстай, ӕмӕ ма дӕ уӕды хӕстӕ афарсон. Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг загътай, ома райдыдта мидисджындӕр куыст кӕнын, нӕ зонадон куыст, ӕмбарынгӕнӕн, растдӕр зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, кӕй фӕнды базонын хуыздӕр фынджы ӕгъдӕуттӕ, ӕрлӕууыны ӕгъдӕуттӕ, архайыны хъуыддӕгтӕ. Кӕм уӕ ссарой, кӕм амонут, уыцы зонындзинӕдтӕ кӕм дӕттут? Уыцы зонындзинӕдтӕ амонӕм нӕ ахуырдоны мидӕг. Мӕнӕн гыццыл ӕнцондӕр уый тыххӕй мӕ мӕ фӕрӕзтытӕ иууылдӕр сты мӕ ахуырдоны мидӕг, кӕцы ис минымӕ ӕрдӕг кӕстӕры, 200 хистӕры дзы кусы, ӕмӕ ёсы ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ уыцы кӕстӕртимӕ мах архайӕм афтид дӕсныдзинад райсын нӕ, фӕлӕ ма уыцы дӕсныдзинад ахуыры мидӕг ӕмӕ царды фӕзилӕнты стодмӕ нӕ кӕй фӕнды базонын, уыдоныл байтауын. Ӕмӕ нӕм чи рбаулӕфы уыцы фарстаимӕ, уӕлдайдӕр мӕнӕ ацы бӕрӕг къуыри мидӕг сбӕрӕг кодтам къордтӕ, кӕцытимӕ кусӕм, мӕ ахуыргӕнджытӕ, мӕхӕдӕг дӕр, уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай кӕй нӕ хъуыди ӕрбакӕнынц, чи нӕм фӕкӕсдзӕнис, ёсы рӕсугъд зонындзинӕдтӕ байуарын. Ёдӕтты руаджы нӕ иу хатт ма зӕн нӕ къуыри тынг тынг зын мӕ уӕззау у. Уӕззау, фӕлӕ ӕхсызгон, нӕ ӕргомӕй Кӕмӕндӕр ӕхсызгон, махыл та стыр хӕс ӕвӕрди нӕ ирондзинад рӕсугъдӕй равдисын. О, фӕлӕ йӕ иннӕтӕ сӕхимӕ куы айсой, куы йӕ бауарзой, уӕд уый дыууӕ хатты ӕхсызгондӕр у мӕнмӕ гӕсгӕ. Фатимӕ, ды дӕсныйад ӕвдисӕг ахуырты амонӕг дӕ, нӕ? Дӕхӕдӕг дӕр амоныс. Ӕмӕ дӕ алыварс куы рбамбырд вӕййынц иннӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ, иннӕ регионтӕй ӕрбацӕугӕ, мӕнӕ Валери куыд загъта, афтӕмӕй ма суанг фӕсарӕнтӕй ӕрбацӕуджытӕ, уӕд фыццаджыдӕр цӕмӕй райдайыс? Изӕр хорз. Алы аз архайын чъириты фестивалы Терчы Терчы был. Ӕмӕ нӕм уазджытӕ куы рбацӕуынц, ахуыргӕнӕгӕй кусын ӕмӕ мӕм куы рбацӕуынц уазджытӕ, уӕд сӕ мах ахуыр кӕнӕм, куыд рӕсугъддӕр кӕнын хъӕуы. Алыхуызон гахимӕ нӕм вӕййы чъиритӕ. Ӕмӕ мӕн дӕр уый фӕнды, ӕмӕ цӕуы нӕ ахуырдзаутӕ дӕр немӕ вӕййынц. Мӕ уыдон дӕр сын уыдон дӕр сын фӕамонынц, мӕ нӕм слӕууынц, мӕн дӕр фӕнды, мӕн дӕр фӕнды. Ӕмӕ уӕд арӕхдӕр нӕм бирӕ нӕм фӕцӕуы алыхуызон уазджытӕ нӕм вӕййы. Мӕнӕ уӕм кӕсӕм, айразмӕ фестивальты куыд архайдтой адӕм. Ӕмӕ сын ахӕм рӕсугъд рауайы, мӕ фӕзӕгъын, цы Мӕскуыйы дӕн, ӕмӕ ма мын мӕн дӕр бацамут, мӕ уӕд куы рӕсугъд куы рауайы, уӕд афтӕ фӕзӕгъы, Уый, мӕнӕ мын цы хорз рауади, нӕхимӕ мын афтӕ нӕ фӕуайы. Афтӕмӕй зӕрдӕрухсӕй архайын байдайӕм мах алы хатт дӕр. Мӕ ма цымыдисаг цы кӕсы Фатимӕ, дӕ алыварс чи вӕййы, уыдоны фылдӕр фӕфӕнды дзаджджын ӕмӕ хӕрзад хӕринаг скӕнын, ома чъиритӕ, Сӕхӕдӕг дӕр ӕви нӕ ирон адӕмы культурӕ хуыздӕр базонын? Культурӕ дӕр, культурӕ дӕр райсынц, фӕлӕ сӕхи къухӕй куы акӕнынц, уӕд сын уый ӕхсызгон вӕййы. Мӕнӕ сахуыр дӕн, мӕ дам, фондз минутмӕ мӕ куыд ацахуыр кодтай? Мӕ зӕгъын, афтӕ, афтӕ ахуыр кӕнӕм. Мӕ йӕм уый диссагау фӕкӕсы. Ӕмӕ тынг зӕрдӕрухсӕй ацӕуынц уыцы бӕрӕгбонӕй. Уый дӕр ахуыргӕнӕджы фӕлтӕрддзинадӕй аразгӕ у, нӕ? Уымӕн ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ адӕймагӕн зонд куы бацамонай, куы йӕ сахуыр кӕнай, уӕд уый ахуыргӕнӕг ӕмӕ ӕфсины бӕркаддзинад у, нӕ? Уӕдӕ, ӕнӕмӕнгӕй, уӕдӕ. Мӕ сӕм ӕрбацӕуджытӕм та уӕ алыварс уӕддӕр арӕхдӕр вӕййынц, ӕмӕ сӕм ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр цы фӕкӕсы, цӕмӕй уӕ фӕфӕрсынц? Хуыссӕг куыд скӕнынц, уый. Мӕ сын ӕй дыууӕ ӕртӕ хатты фӕкӕнӕм уым. Мӕ тагъд чи нӕ фӕкӕны, уый нӕ уӕлхъус фӕлӕууы. Мӕ ӕз дӕр мӕхӕдӕг йӕ акӕнон. Мӕ зӕгъын, уал ӕм кӕсгӕ бакӕстӕй, уӕд уӕхӕдӕг уӕхи ма кӕндзынӕ. Мӕ уӕд тынг лӕмбынӕг нӕм фӕкӕсынц. Мах дӕр фӕархайӕм уӕдӕ, цӕмӕй сӕхимӕ ацӕуа ме скӕна. Се ппӕт дӕр ам ахӕм ирон адӕм вӕййы мӕ. Къӕбӕр кӕнын дӕр нӕ зонынц. Иу ас гомау сылгоймаг мӕм ӕрбацыди мӕ мын афтӕ зӕгъы, ӕз дам никуы скодтон мӕ хӕдзары, омӕ зӕгъ рауай мӕ слӕууӕд ӕмӕ дӕ сахуыр кӕнон. Мӕ бацыди мӕ ахӕм йӕ цӕсгомыл ахӕм диссаджы, цыма мӕнӕ диссагы къӕпхӕнтыл ахызти, ахӕм диссаг йӕм фӕкасти. Мӕ уӕд йӕ къӕбӕр ахаста мӕ ахаста. Дам, ме тӕккӕ нӕхимӕ бавдисдзынӕн. Расгома уыди. Ма ноджы хӕрзаддӕр уыдзӕн, нӕ уӕд? Уӕлдайдӕр сугын пьесыл фӕкӕнӕм. Мӕ уым сугын пьесыл уазал, Терчы бын куыд уазал вӕййы. Мӕ нын ахӕм дзӕбӕх рауайынц. Ернӕ смондаг кодта, мӕнӕ мӕ сугыл конд чъиритӕ уыдон уӕлдай Мӕнӕ ме рбацӕут сабаты. Ӕнӕмӕнгӕй, арӕх уазджытӕ дзы вӕййы. Мамӕ ма ацы мадзалы хорзӕй цы кӕсы, уый зоныс? Уымӕн ӕмӕ Сусӕг дӕр нӕу, ныртӕккӕ дунейыл апарахат, зӕгъгӕ, зӕгъгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ ирон чъиритӕ, зӕгъгӕ, кӕнынц зокъотимӕ, цавӕрдӕр кӕрдӕджытимӕ, каркджынтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ирон чъирийыл нымад уый нӕу. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ, чи рбацӕуы ӕмӕ йӕ куы базона, мӕнӕ ай ӕцӕг ирон чъири у, уый та нӕ мӕнг схонӕм ӕй. Ӕмӕ йоцы зонындзинӕдтимӕ куы ацӕуа, уӕддӕр хорз у. Уымӕн ӕмӕ ирон чъиритӕ махӕн афтӕ къухыл нымад сты, аргъ сын кӕнӕм. Афӕрсынц уымӕй дӕр. Афӕрсынц. Ома, ӕцӕгӕй дӕр вӕййынц уым, зӕгъӕм, Ме базонынц мӕ, дам, мах та, дам, уым зокъотимӕ скодтам. Ӕмӕ зӕгъын, уый уӕдӕ ирон чъири нӕ хуыйны. Уый хуыйны... Хуымӕтӕг кӕрдзын. Чъири та, зӕгъын, вӕййы. Алцыдӕр фӕфӕрсынц, нӕхӕдӕг дӕр фенӕм, алцыдӕр мӕ дын ӕз уый тыххӕй зӕгъын, абон фестивалы бындур у базонындзинад кӕрӕй-кӕронмӕ. Мӕ уын уый тыххӕй зӕгъын, къуырийы мидӕг цы зонындзинӕдтӕ радтам ӕмӕ ратдзыстӕм ноджыдӕр ма райсом, иннӕ бон, хуыцаубонмӕты, уыдон бӕрӕг кӕнынц кӕронмӕ уазӕг адӕмӕн, иннӕ адӕмыхӕттытӕй цы у ирон мидис ӕмӕ ирон къӕбӕры сконд, ӕмӕ куы ацӕуой сӕ хӕдзӕрттӕм, уӕд ӕй зондзысты, уый ӕмбӕлы, уый та не мбӕлы, уый раст у, уый та нӕу. Уымӕй уӕлдай ма уазӕг адӕмы кой кӕнӕм, фӕлӕ нӕхи Ирыстоны цӕрджытӕй дӕр цал адӕймаджы ӕрбаулӕфыди ӕмӕ ӕрбацӕуы, кӕйдӕр фӕфӕнды йӕ кӕстӕрӕн бацамонын, кӕйдӕр фӕфӕнды йӕхи алкӕй дӕр фӕнды, алкӕй зонын ӕмӕ ахуыр кӕнын худинаг никуы уыди цыфӕнды карыйы дӕр, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр хъуамӕ нӕй ахӕм адӕймаг кӕронмӕ чи цы зоны, уый нӕй. Ӕмӕ уый хорз у, адӕймаг цард-цӕрӕнбонты куы ахуыр кӕна. Ӕнӕмӕнгӕй. Йе мӕнӕ бахатыр кӕнут, ӕрдӕбон равдыстат нывтӕ. Уыцы нывтӕ хицӕн дзырдаккаг нывтӕ уыдысты. Уым ӕвдыстой Мӕскуыйы цӕрӕг Мадинӕйы Чипирова. Кӕрдзын чи амыдта, уый. Ерёй Ирыстоны ам фӕцардис, фӕкуыста, ӕхсӕнадон куыст фӕкодта, банчы кусӕг уыдис, фӕлӕ йӕ царды дыккӕгӕм хай йӕхицӕн сбӕрӕг кодта йӕ дӕсныдзинад аивынӕй фӕнды, зӕгъгӕ. Ӕмӕ абон стыр сахары Мӕскуыйы бирӕ ирон адӕмӕн, бирӕ уым чи цӕры ӕмӕ ӕнӕирон адӕмӕн дӕр ирон къӕбӕры фарн тынг рӕсугъдӕй ӕвдисы, ницы дзы аивта, ноджы сӕ фӕхуыздӕр кодта ӕмӕ сӕ фӕрайдзастдӕр кодта. Цӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, афтӕ йӕ фыдӕбон уарзы, афтӕ, ӕмӕ йӕ къухӕй ахӕм рӕсугъд бӕркад цӕуы, ӕмӕ иууылдӕр ахӕм ӕмгӕс сылгоймӕгтӕ куы аиккой, мӕнӕ ацы амалхъом адӕймаг куыд архайы, уӕд абон нӕ тыхстӕн уыйбӕрц тыхст нӕ уаид. Фӕлӕ ахӕмтӕ сты иу-дыу ӕстӕмтӕ стӕмтӕ. Ӕмӕ йын стыр бузныг. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмӕ цӕгӕй дӕр стыр бузныг. Иугӕр фестивалы кой кӕнын райдыдтам, уӕд уый дӕр ӕмбӕрстгонд у, нӕ? Хуыссӕимӕ, кӕрдзынимӕ уӕддӕр фылдӕр чызджытӕ архайынц. Лӕппуты та цӕмӕй сцымыдис кӕндзыстут фестивалы рӕстӕг? Лӕппутӕн дӕр дзы ис бирӕ фӕзилӕнтӕ, ис дзы алыхуызон ерыстӕ, куыд спорты мидӕг, куыд нӕ ирон хъӕзтыты мидӕг. Ӕмӕ дзы алцӕмӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи бынат. Мӕнӕ нӕ бон цы уыди ӕрӕмбырд кӕнын, иууылдӕр иу фӕзмӕ, мӕнӕ раздӕры фыдӕлты иу фӕзыл куыд кодтой стыр бӕрӕгбӕттӕ, йӕ цымыдисаг дӕр ёй тыххӕй у, ӕмӕ иууылдӕр ёцы фӕзыл ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ дзы лӕппутӕн. Сылгоймӕгтӕй фылдӕр фӕзилӕнтӕ уыдзӕнис сӕхи фенын, сӕхи бавзарын, сӕхи равдисынӕн. Кӕд ӕмӕ нын мӕнӕ рӕстӕг хуыздӕр уавӕр радта, мӕнмӕ гӕсгӕ та мӕнӕ кӕсӕм, мӕ къӕвда нӕ уыдзӕнис, уӕд нӕ хъуыддӕгтӕ уыдзысты тынг рӕсугъд. Фӕрӕстмӕ уыдзысты, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Цалынмӕ дзырдтай, Валерий, уӕдмӕ мӕхи ахӕм хъуыдыйыл ацахстон, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы дыууӕ боны, уӕлдайдӕр сабат ӕмӕ хуыцаубоны, Терчы был схонӕн уыдзӕн ахӕм гыццыл зилахар, нӕ? Зилахары хуызӕн у. Фӕз, стыр фӕз, нӕртон фӕз. Уый тыххӕй ма дзы зарынӕй, кафынӕй, къӕбӕры скондӕй, аивӕдты ӕмбырдтӕй, ерыстӕй цыдӕр ис, уӕдӕ ма нӕм цы иннӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдон дӕр алы аз фӕзӕгъынц, ӕнӕмӕнгӕй нӕ фӕхонут мӕ мах дӕр нӕ сфӕлдыстад, не гъдау, нӕ къӕбӕры сконд рӕсугъдӕй равдисӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ уый тынг тымбыл кӕны, нӕ зӕрдӕхӕлардзинад, нӕ Ирыстоны цӕсгом нын тынг рӕсугъдӕй равдисы уыцы бӕрӕгбон. Ӕз ма гыццыл цӕуыл ахъуыды кодтон, чи зоны, аив у, чи зоны, нӕ, фӕлӕ-иу раздӕр азты, раздӕр заманты ахӕм стыр бӕрӕгбӕтты хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонд цыди, нӕ зонд амынд цыди. Фӕсивӕд кӕм ерыс кодтой, кӕм та зонгӕ кодтой. Ӕмӕ чи зоны, уый фӕстӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ цавӕрдӕр ног къӕйтӕ фӕзындысты. Сымах ахӕм дӕнцӕгтӕ зонут, Ержелон фестивалы фӕстӕ йӕ цард чи баиу кодта, ахӕмты? Гъер мӕ бон асайын нӕу. Ахӕм хыгъдадмӕ нӕма ркастӕн, фӕлӕ ацы царды цы нӕ вӕййы. Цы нӕ вӕййы. Ацы царды цы нӕ вӕййы. Ер цӕмӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй гыццыл сюжетмӕ бакӕсӕм, стӕй та дарддӕр ногӕй нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ирон чъириты фестиваль. Бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой ӕстӕм хатт. Раздӕр фестиваль фӕнд кодтой сӕрды скӕнын, фӕлӕ йӕ пандемийы аххосӕй фӕззӕгмӕ аргъӕвтой. Ирон чъириты фестиваль ӕрвылаз ӕрӕмбырд кӕны бирӕ адӕм. Дӕсны чъиригӕнджытӕй уӕлдай ма бӕрӕгбоны фӕархайынц цыхтахсджытӕ ӕмӕ бӕгӕныфысджытӕ дӕр. Бӕрӕгбон у алы адӕмхӕттыты иугӕнӕг мадзал. Йӕ сӕйрагдӕр нысан вӕййы фӕсивӕдӕн равдисын ӕмӕ радзурын ирон культурӕйы ӕмӕ ӕгъдӕутты тыххӕй. Уӕлдай фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы ирон хӕринӕгтӕм. Ӕхсӕз боны дӕргъы уазджытӕн сӕ бон уыдзӕн канд чъиритӕй ацаходын нӕ, фӕлӕ ма дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты бацархайын. Ӕрвылаз фенӕн вӕййы алыхуызон ӕрмадзтӕ. Спорты национ хуызтӕ, бӕгӕныфысджыты ерыстӕ ӕмӕ армукъатӕ. Фестивалы уазджытӕ ма бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ дӕр. Бацӕуын ӕмӕ бакӕсӕн уыдзӕн Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты оркестры, Суанты Кимы номыл паддзахадон национ оркестры, паддзахадон ансамбль «Казаки Терека»-йы концерттӕм. Бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуы гом арвы бын кинотеатр. Ацы хатт адӕмӕн равдисдзысты уарзон кинонывтӕ «Волшебная папаха», «Ах, любовь», Песни над облаками, семейная драма, сюрприз ӕмӕ во всем виновата Залина. Ӕлборты Алиса, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ Изӕры радӕн. Хӕрзцыбыр ӕрмӕг уыди, фӕлӕ уӕддӕр бӕрӕг уыди, цас рӕсугъд фӕстӕ дзы и ӕмӕ адӕймагӕн программӕйы райдиан дӕр ӕй куыд загътон, алчидӕр дзы йӕ зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ равдисдзӕн. Дӕу фылдӕр бахъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, пецы уӕлхъус фӕлӕуу. Фӕлӕ дын, зӕгъгӕ, фадат ис афтӕ ӕрзилын Терчы был алы фӕзтыл дӕр, уӕд фыццаджыдӕр дӕ фӕндаг кӕдӕм акӕнис? Уымӕн ӕмӕ сӕм кӕс-ма, ис дзы бӕгӕны фысджытӕ, туристон къордтӕ. Мӕ фӕндаг акӕнин ӕппӕт фыццаг цыхт. Кӕм ӕхсынц уырдӕм? О. Цӕмӕн? Стӕй йӕ цӕмӕй ӕхсынц, уый дӕр хъуамӕ фенон. Стӕй хӕрзад у уый дӕр. Мӕ райдайын ӕвзарын, цавӕр цыхт хӕрзаддӕр у, уый. Уый мӕнӕн ӕппӕт фыццаг. Стӕй уӕд акӕсын же, уый уый фӕстӕ бакӕсын, бӕгӕны кӕм кӕнынц, уый. Уый дӕр дзы вӕййы, бӕгӕны дӕр фӕфыссынц. Ӕмӕ афтӕ разилынмӕ дӕр нӕ февдӕлы. Ӕнӕ та фӕндгӕ кӕныны? Фӕфӕнды нӕ, фӕлӕ нӕм бирӕ куыст вӕййы, стӕй бирӕ уазджытӕ. Мӕ уыдон куыд хъуамӕ ныууадзон? Фӕлӕ уӕддӕр бацӕуын цыхт кӕм Ӕмӕ сӕ разӕй баззайыс? Цыхтӕй. Уӕддӕр афтӕ ныффидар, ӕмӕ ирон цыхт хъуамӕ ӕхсӕнӕй конд уа. Ӕхсӕнӕй конд. Мӕ уже бӕрӕг вӕййы, цӕмӕй конд у, уый. Хӕрзаддӕр вӕййы. Хуызмӕ фӕхицӕн кӕн афтӕ. Хуызмӕ дӕр фӕхицӕн вӕййы, кӕны бургомау вӕййы, о, сойджын. Иннӕ та куыддӕр фӕлурсдӕр вӕййы. Мӕ уже уыцы цыхтмӕ дӕр. Нӕ цӕст задарӕм, мӕнӕ ай балхӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ фелхӕнут, нӕ? Фелхӕнӕм дзы. Цы хорз у. Йе зӕгъӕм дӕ кӕстӕртӕ та, уымӕн ӕмӕ дзы куырдадз дӕр ис, ирон хӕдзар дӕр дзы ис. Кӕстӕртӕ дӕр азилынц, кӕм аивады уыдоны сӕ зӕрдӕмӕ уырдӕм фехсайы, уырдӕм ацӕуынц. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр нӕ февдӕлы уырдӕм распас кӕнынмӕ. Уыдон дӕр цыдӕр куыстыл хӕст Уыдон дӕр куыстыл хӕст вӕййынц. Чи арт фӕкӕны, чи ӕххуыс фӕкӕны, чи сын амонгӕ кӕны. Хъусын ӕмӕ мӕнӕ ирон сылгоймаг, хӕдзары фсин ӕмӕ рӕдау къух. Хӕдзары бӕлвырд фӕтк кӕмӕн ис, ахӕм сылгоймаг. Ӕмӕ мын уый дӕр ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг иудадзыг уыцы миниуджытыл хӕстӕ, уӕд кӕстӕрты дӕр дӕхиуӕттӕ сты, дӕ ахуырдзаутӕ сты, уӕлдай нӕу, уӕддӕр сын уый амоныс. Кӕстӕрты дӕр ууыл ахуыр кӕнын, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ базоной, райсом цы уагмӕ цӕуӕм, уый ничи зоны. Мӕ дам абон балхӕндзыстӕм, мӕ зӕн абон балхӕндзынӕ ӕмӕ цасӕй балхӕндзынӕ. Дӕхӕдӕг ӕй хъуамӕ скӕнай. Мӕ уый тыххӕй сӕ ахуыр кӕнӕм. Ирон сылгоймаг хъуамӕ хӕдзары куыстӕм алцӕмӕ дӕр Уӕлдайдӕр чызджытӕ. Уӕвгӕ ирон дӕр нӕ, уый цыфӕнды адӕмыхӕттытӕм дӕр автор. Адӕмыхаттӕн дӕр. Куыд зӕгъӕм, уырыссаг, гуырдзиаг, уыдон дӕр архайынц, уыдон хуыздӕр фӕархайынц. Куы сӕ фӕнда, куы сӕ фӕнда, уӕд стӕй сӕ фӕфӕнды, ӕз дӕр сахуыр кӕнон, ӕз дӕр мӕ нӕ бахизон. Ерыстӕм дӕр куы фӕцӕуӕм, уӕд нын фӕзӕгъынц, ӕз архайон, мӕ зоны, бацархай. Фатима, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ирон чъиритӕ адӕм сӕ зӕрдӕтӕм афтӕ хӕстӕг цӕмӕ истой? Цӕмӕ сӕ райстой, уымӕн ӕмӕ уый уыди Кӕд сын сӕ мах бауарзын кодтам? Рагӕй дӕр уыди кадджын не ртӕ кӕрдзыны. Ӕмӕ уый тыххӕй нын баззади. Уый кадджын махӕн сты, бахатыр кӕнут. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ирон чъиритӕ скодтой, ӕвдисынц ирон адӕмы цӕсгом ӕппӕт дунейӕн дӕр. Гъер ардгӕй райсоммӕ нӕхӕдӕг нӕхицӕй куыд хъуамӕ ӕппӕлӕм, фӕлӕ йӕ уӕддӕр нын нӕ фыдӕлтӕ цы уӕздандзинад ныууагътой, цы уӕззау зонд ныууагътой, цы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ ныууагътой, уыдон иннӕ адӕмыхӕттыты астӕу ӕвдыст цӕуынц мӕнӕ нӕ къӕбӕры сконды. Хӕрды нӕ, фӕлӕ къӕбӕры сконды. Уыдонӕй кӕронмӕ куы зониккой, къӕбӕрӕн цы тых ис ӕмӕ дзы нӕ фыдӕлтӕ цы уаг ӕвӕрдтой ӕмӕ дзы цы табуйаг кодтой, уӕд чи зоны мӕ уыдон дӕр цӕмӕндӕр цӕстӕй кӕсиккой. Ӕмӕ сӕ тых ӕмӕ сӕ хъаруйӕн та нӕхӕдӕг хъуамӕ ӕвдисӕнтӕ уӕм ӕмӕ нӕхӕдӕг абон нӕхи мидӕг мӕнӕ ахӕм бӕрӕгбӕтты руаджы, ахӕм фӕзылдты руаджы кадмӕ намыс уӕлдӕр куы нӕ кӕнӕм нӕхи мидӕг, уӕд нын ӕндӕр исти ӕдде не скад кӕндзӕнис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, нӕ зонын. Ӕмӕ ма фӕйнӕ цыбыр фарсты. Фатимӕ, йе рзӕгъгӕ фадат куы уаид, уӕд ма фестивальмӕ цы бафтауис, цӕмӕй ма йӕ фӕрӕсугъддӕр кӕнис? Ныр дӕр тынг хорз у, фӕлӕ уӕддӕр хорздзинадӕн кӕрон нӕй, нӕ? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Бафтауиккам ма мӕнӕ раздӕр куыд ерыстӕ куыд кодтам, фӕстӕмӕ та йӕ Чъиригӕнджыты хсӕн? О, чъириты хсӕн гӕнджытӕ. Мӕ уӕд уыди уӕд карздӕр архайдтой, ӕз фыццаг бынат бацахсон. Мӕ уыдон дӕр кӕм-иу асгомау адӕм уыдысты, кӕм-иу ӕрыгон, мӕ уӕд уӕддӕр-иу асгомауӕн радтам фыццаг бынат. Фӕстӕмӕ афтӕ куы райдай, уӕд уымӕй хуыздӕр. Ӕмӕ та уый дӕр нӕ адӕмы миддуне ӕвдисӕг у, нӕ хистӕрӕн кад кӕнын. Сӕ хъарудзинад стӕй сӕхиуыл фӕархайынц цасгомӕуттӕн, ӕз дӕр мӕхи бавдисон, зӕгъгӕ. Мӕ афтӕмӕй рӕсугъдӕй уӕд ноджы хуыздӕр ма уаид. Валера, ды ныр бирӕ азты фестивалы аразджытӕй иу дӕ ӕмӕ дӕуӕй хуыздӕр ничи зоны, иу азӕй иннӕмӕ куыд рӕсугъддӕр кӕны, уый. Ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътой, хорздзинадӕн кӕрон нӕй. Ер, ды та цы бафтауис фестивальмӕ? Зӕгъӕм, иннӕ аз, фидӕны. Бафтауӕн мӕнӕ Фатимӕйы загъдау бирӕ цыдӕртӕ ис, фӕлӕ мӕнӕ абон куыд у, ахӕм уаджы нын алы аз дӕр куы уаид ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты хъӕлдзӕгдзинад куы уа ӕмӕ адӕмы уаг амондджындӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр куы кӕна, уӕд алы бон дӕр бӕрӕгбон у, алы бон дӕр райдзаст у, алы бон дӕр адӕймаг хур куы фены ӕмӕ йыл куы сбон вӕййы, уӕд уый стыр амонд у. Ӕмӕ иннӕ цафон ныл ӕрцӕуа, уый дӕр уӕлдай амонд у ӕмӕ ныл ӕрцӕуӕд. Ӕмӕ абон цы бакӕнӕм, ёмӕй фылдӕр ма нын кӕд Хуыцау иу санчъех радта, уӕд мах амондӕн кӕм уыдзӕни кӕрон? Бирӕ фӕзилӕнтӕ ма нӕм фӕндтӕ ис, ӕмӕ сӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ иу хатт ма зӕн бузныг республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн, горӕты администрацийӕн, кӕцытӕ ацы стыр бӕрӕгбонмӕ се ргом тынг рӕсугъд раздӕхтой, ӕмӕ мӕ мӕнӕ мӕхи дзыхӕй дӕр цы схауы, мӕнӕ йӕ бакӕнӕм, зӕгъгӕ, Йодӕттыл дӕр арӕзт цӕуынц. Уӕдӕ ма нӕм цы хъуыдытӕ ӕрбацӕуы иннӕ адӕмтӕй, йодоныл дӕр бакусӕм ӕмӕ та йыл бафтауӕм, ӕмӕ та йыл бафтауӕм. Ӕнӕмӕнгӕй мӕ фӕндид, мӕнӕ рӕстӕг, чи зоны, иннӕ аз мӕ нын кӕд рауайа, бӕхты ерыстӕ дӕр дзы бафтауӕм. Уый тыххӕй мӕ ирон адӕмы астӕу бӕхты ерыстӕ уыдысты тынг кадджын, намысджын, бирӕ тых ӕмӕ дзы уаг уыдис, ӕмӕ дзы ёй дӕр бафтауын хъӕудзӕни. Бирӕ фӕзилӕнтӕ ис. Куы фӕзӕгъӕм, махмӕ та цы ис равдисинаг, фынгӕй райдай ӕмӕ фӕзилӕнтӕй фӕуы. Эх, уӕдӕ ма куы акъахиккам, уӕд ма нӕм цас диссӕгтӕ и ӕмӕ цас рӕсугъд мидисджын хъуыддӕгтӕ и, агургӕ сӕ нӕ кӕнӕм. Чи сӕ агура, уый та сӕ ссардзӕни. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дӕхи хуызӕн агурджытӕ ма разындзӕн, Ӕмӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй уӕ фарсмӕ кӕддӕриддӕр уой уемӕ ӕмзонд адӕм ӕмӕ уӕхицӕн дӕр, уӕ алыварс чи, иумӕйагӕй нӕ адӕмы пайдайӕн чи кусдзӕн ӕмӕ йӕ рӕсугъддзинадыл, йӕ фидӕныл чи хъуыды кӕндзӕн, ахӕмтӕ. Сымахӕн та стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, ӕрдӕбон дӕ ныхӕстӕ куывдты хуызӕн уыдысты, ӕмӕ цы рӕсугъд ныхӕстӕ загътай, уыдон не ппӕтыл дӕр ӕрцӕуӕнт. Бузныг. Бузныг уын, абон кӕд саккаг кодтат ӕмӕ нӕ кӕй базонгӕ кодтат фестивалимӕ, ӕмӕ дзы цы рӕсугъддзинӕдтӕ ис, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ та дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм студийы, фӕлӕ ацы хатт ныхас кӕндзыстӕм сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтыл ӕмӕ сӕ ӕдасдзинадыл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ивгъуыд азты Цӕгат Ирыстоны алы районты сывӕллӕттӕн сарӕзтой хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ. Уыцы хъуыддагыл се ппӕт дӕр ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты, уӕвгӕ уый ӕхцондзинад дӕр у, нӕ? Сывӕллӕттӕ сӕ фӕллад уадзынц, улӕфынц, ныййарджытӕ сӕ фарсмӕ, сӕ зӕрдӕ сӕм не хсайы. Фӕлӕ Арӕх-иу афарстон уый дӕр, цас фаг кӕнынц ӕмӕ цас хорз конд уыдысты уыцы хъазӕн фӕзтӕ. Ӕмӕ уый сбӕрӕг кӕныныл бацархайдтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дӕр ӕмӕ цы хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, ууыл абон уыдзӕн нӕ ныхас. Не студийы уазӕг та у Галиты Клим, Цӕгат Ирыстоны Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты ӕххӕстгӕнӕн комитеты сӕрдар. Алы бон ӕгас нӕм цу, Клим, ӕхсызгон мын у дӕ уынд. Ӕмӕ иугӕр нӕ ныхас сӕр бамбӕрстай, уӕд райдайдзыстӕм бӕлвырд ныхас кӕнын. Ивгъуыд бонты мӕнӕ цалдӕр боны дӕр нӕ рацыд, афтӕ ӕрзылдыстут республикӕйы районтыл ӕмӕ биноныгӕй ӕркастыстут уыцы фӕзтӕм. Дӕхи зӕрдӕмӕ дзы цы нӕ фӕцыд? Фыццаджыдӕр дӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцыд? Ну, уыцы куыст цалдӕр азы кӕнӕм, ӕмӕ уӕлдайдӕр сӕрды. Сӕрды сывӕллӕттӕ скъоламӕ нӕ цӕуынц, там лагертӕм дӕр иуӕй-иутӕ ацӕуынц, чидӕртӕ хӕдзары бадынц, ма сӕ фылдӕр рӕстӕг рвитынц кӕрты, площадкӕты, спортплощадкӕты, хъазынц сӕхицӕн дӕр хъуыды кӕнынц ма ӕндӕр бынат дӕр нӕй кӕм, кӕм ӕрвитой сӕ рӕстӕг, йеддӕр скъолаты цы лагертӕ, уыдон дӕр фӕвӕййынц ӕмӕ фылдӕр сӕ рӕстӕг уым арвитынц. Ӕмӕ мах уыцы фарстаимӕ куыд сӕ рӕстӕг куыд ӕрвитынц, нӕ куыд хорз сты уыцы, цы уавӕры сты уыцы площадкӕтӕ. Ӕмӕ загътай, куыд хорз арӕзт сты. Ныртӕккӕ уӕхи ист къамтӕ уынӕм, нӕ хуызистытӕ. Кӕмыты уыдыстут? Уыдыстут Рахизфарсы районы, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ Ольгинскӕйы. Ардоны районы дӕр уыдыстӕм. Ам дӕр аиппытӕ уыди, ӕрбӕлвырд мын ацы площадкӕтыл. Уым дӕр уыди, ой, тыхӕн мӕ Сӕ хуызмӕ гӕсгӕ нырма дзӕбӕх сты, фӕлӕ. Фӕлӕ алырдыгӕй уыцы кӕрдӕджы дӕр, уӕддӕр ӕркалмыты кой дӕр фӕкӕнынц, стӕй уӕртӕ цӕй йӕ алыварс цы ӕддейы, мӕнӕ цы фӕйнӕджытӕ, уыдон дӕр, о, брутӕ дӕр. Пуртийӕ куы хойай арӕх, уӕд сӕттын райдайы. Ӕмӕ иу афон уже уыцы хуынчъытӕ дзы фӕзыны, ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ бырын райдайынц, зивӕг фӕкӕнынц седулты къулдуарыл цӕуын. Ӕмӕ уым та афтӕ рауайы мӕ сӕ бон сӕхи бафхӕрын дӕр у. Кӕмдӕр лыг, стӕй уӕртӕ бруты, мӕнӕ сеткӕтӕ чи сты, уым дӕр кӕмдӕр цыдӕр телтӕ алырыздӕм фӕкӕсынц. Ома ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нал фӕдӕттынц, нӕ? Ӕдас нӕ вӕййы. Ӕмӕ кӕм йӕ бон у цӕсты дӕр фӕмидӕг уынмӕ, ну, кӕм фарстам, уым ахӕм бӕллӕхӕй ницы рцыди. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, евразиаг, сымах ӕвӕццӕгӕн, евразиаг экономикон цӕдисы домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнут, нӕ? Бӕрӕг сӕ кӕнут. Ӕмӕ уыцы домӕнтӕм гӕсгӕ афӕдз иу хатт ӕмбӕлы бӕрӕг кӕнын. Фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, арӕхдӕр нӕ хъӕуид, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ алы бон хъазынц, ӕрвылбон. Уыцы куыст кӕнын хъӕуы алы бон дӕр. Стӕй уыцы ӕдасдзинады тыххӕй куы дзурӕм, уӕд мӕнӕ ацы куы арӕзт куы рцӕуынц, нӕ, уӕд дарддӕр уӕддӕр хуыздӕр куыд у, уый уӕддӕр нӕма сбӕрӕг кодтой. Администрацитӕ дӕр иуӕй хъуамӕ сӕ дӕттой ӕркӕрты, чи цӕры, уыдонӕй хъуамӕ кӕнӕ управляющий компани, кӕнӕ Ома цӕст чи дардзӕн, чи адӕмӕй сӕхицӕй ахӕм иу къорд равзарын фӕхъӕуы, мӕ уыдоны бар бакӕнын хъӕуы. Мӕнӕ сын ӕй афтӕ зӕгъ, мӕнӕ уын ӕй сарӕзтам, дарддӕр ӕм уӕхӕдӕг кӕсут, ӕмӕ дзы о, ӕмӕ уӕд ӕм сӕхӕдӕг зилдзысты ӕмӕ йӕ Ӕмӕ йӕ уӕд гыццыл фӕбӕрӕг кӕнон, уӕд сӕхи фӕрӕзтӕй хъуамӕ зилой дарддӕр? Уӕд о, сӕхимӕ йӕ куы райсой, ӕрвӕйӕр кӕрт нӕ, ӕркӕрт. Ӕриосы зӕххы гӕбаз вӕййы ӕмӕ хӕдзарӕн кӕнӕ йӕхи вӕййы, кӕнӕ администраци. Бамбӕрстон, кӕнӕ придомовой кӕй хонынц, уый? Ӕмӕ уый сӕхи куы уа, уӕд хъуамӕ кӕй саразой, уыцы фӕздӕр хъуамӕ сӕхимӕ Ӕмӕ йӕ дӕумӕ гӕсгӕ, ды дӕхӕдӕг зӕгъӕм, нӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрӕг, дӕхӕдӕг сразы уаис, цӕмӕй дын ӕй сарӕзтой, фӕлӕ йӕм дарддӕр дӕхӕдӕг кӕсыс. Уымӕн ӕмӕ хаттӕй-хатт фӕзмӕ зилын зынаргъдӕр рауайы йӕ саразынӕй. О, уый дӕр ӕнцон нӕу, разы дӕн, фӕлӕ сӕхӕдӕг ӕм адӕм куы зилой, нӕ, уӕд ӕм лӕмбынӕгдӕр ӕм кӕсдзысты. Сывӕллӕтты фыдуаг митӕ кӕнын нӕ уадздзысты. Нӕ сӕ уадздзысты, сӕттын дӕр, мӕнӕ вандальные поведение цы хонынц, уыдӕттӕ дзы нӕ уыдзӕн. Ирам дӕхӕдӕг куы нӕ зилай, уӕд та йӕ мӕнӕ ӕргом ахӕмтӕ дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр алыхуызӕттӕ вӕййынц. Сӕтгӕ дӕр ӕй акӕнынц, ныппырх ӕй кӕнынц. Ер мӕнӕ песочница, мӕнӕ змисӕй кӕм фӕхъазынц, уыдӕттӕм нӕхӕдӕг дӕр федтам ӕмӕ-иу сӕ сбырыдысты, ныссастой-иу сӕ. Ӕмӕ ерыс фарстайыл гыццыл биноныгдӕрӕй куы дзурӕм, уӕд афтӕ зӕгъыс, мӕнӕ Йосы Евразиаг экономикон цӕдисы домӕнтӕ дӕр тӕккӕ фендзыстӕм. Фӕлӕ цӕмӕй йӕ техникон домӕнтӕ иуылдӕр ӕххӕстгонд цӕуой, ӕрдӕбон загътай, ис дыууӕ уавӕры, кӕнӕ разамынддӕттӕг компанийы бӕрны бакӕнын, кӕнӕ та цӕрджытӕн сӕхи. Уый Ӕртыккаг та администрацийӕн йӕхи йӕхи зилинаг баззайы. О, сарӕзтой йӕ, мӕм дарддӕр дӕр сӕхӕдӕг зилынц. Хорз, уый хорз у. Фылдӕр, фылдӕр афтӕ сты. Фылдӕр уавӕр афтӕ сты. Мӕ гӕсгӕ мӕ фарста бамбӕрстай. Уымӕн ӕмӕ уый фарстайы иу хай у. Иннӕрдыгӕй куы ркӕсай уыцы фарстамӕ, уӕд уӕхӕдӕг дӕр кусут, ис ахӕм программӕ «Борьба с бедностью», зӕгъгӕ, нӕ? Мӕгуырдзинадимӕ тох. Ӕмӕ иугӕр ахӕм программӕ фӕзынди, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ адӕмы къух нӕ амоны. Ӕмӕ куыддӕр дывӕр уайы хъуыддаг нӕ. Иуырдыгӕй уын ӕххуыс кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ уӕ къух нӕ амоны, уӕ бон нӕу, иннӕрдыгӕй та ма уын мӕнӕ, чи зоны, уӕ бӕрны бакӕндзыстӕм фӕстӕ. Дӕумӕ уый раст кӕсы? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр хъуамӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕмзилой. Цӕстдарой. Ис ахӕм мӕнӕ рӕстӕгмӕ ремонт, ис та капиталон ремонт. Мӕнмӕ гӕсгӕ, рӕстӕгмӕ ремонттӕ хъуамӕ адӕм сӕхӕдӕг кӕной. Уӕд ӕм хуыздӕр ӕмзилдзысты. Мах цур дӕр ис ахӕм фӕзын ӕмӕ кӕмдӕр цыдӕр асӕтты ахӕм ӕнцон аразӕн цы у, уый. Мӕ нӕхӕдӕг атымбыл кӕнӕм цыдӕр капечтӕ ӕмӕ йӕ ацаразӕм. Фӕлӕ мӕн афтӕ зӕгъгӕ, цыдӕр бахъуыди дзы техникӕ дӕр, уӕд адӕм сӕхӕдӕг уый нӕ бафӕраздзысты. Мод хъуамӕ уымӕ администраци ӕххуыс кӕна. Фӕлӕ ӕрдӕбон ды дӕхӕдӕг загътай, ома хуыздӕр уаид муниципалитетты бӕрны куы уаиккой, уӕд, нӕ? Уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд хуыздӕр уаид, фӕлӕ. Куы сыл ӕрзылдыстӕм ӕмӕ сӕ куы федтам, цы уавӕры сты, уый фӕстӕ фыстӕгтӕ ныффыстам администрацимӕ, скодтам совещание. Фембӕлдыстӕм администрацийы кусӕгимӕ, уыдоныл дзуапп чи дӕтты, уыцы кусӕгимӕ. Ӕмӕ нын уый дӕр загъта, цыдӕр программӕтӕ сӕм и, горӕты администрацийы, кӕцытӕм гӕсгӕ аразынц ног площадкӕтӕ, уыдон дӕр бӕрӕг вӕййынц заявкӕтӕм гӕсгӕ. Стӕй кӕмдӕр сӕ бюджеты скӕнынц ахӕм статья ӕмӕ ремонт. Мӕнӕ, о, мӕнӕ чи кусы, ахӕмтӕн. Фӕлӕ Эрнын йӕхӕдӕг ргомӕй загъта, се ппӕтмӕ цӕмӕй зилӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уымӕн нӕм ӕхца фаг нӕ фӕкӕны. Фылдӕр, дам, уӕддӕр аразгӕ кӕнӕм. Аразгӕ уыдхӕнмӕ бирӕ кӕртытӕ ӕмӕ бирӕ районтӕ, кӕцы нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ аразмӕ уӕддӕр фылдӕр ӕхца хай кӕнынц ремонттӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нырма ну, сӕ бон се ппӕтмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ зилын нӕу. Фӕлӕ нын афтӕ загътой, ӕмӕ се ппӕт районты дӕр куы скӕнӕм площадкӕтӕ ӕмӕ кӕм хъазой, уӕд фылдӕр райдайдзыстӕм хай кӕнын ремонттӕм, цӕмӕй, цӕмӕй сӕ асӕтта, уыцы куысттӕ кӕнын бахъӕуа, цӕмӕй нӕ бон сӕ хуыздӕр кӕнын уа. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй мӕнӕ цалдӕр программӕмӕ гӕсгӕ кӕмдӕр спорт норма жизни, кӕмдӕр физикон культурӕ ӕмӕ спорты райрӕзт, кӕмдӕр горӕты аивдзинадыл программӕтӕ. Фӕлӕ алы аз дӕр горӕтты ӕмӕ районты фӕзынынц ног фӕзтӕ. Хъазӕн фӕзтӕ ӕмӕ спортивон фӕзтӕ. Бӕлвырд программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дӕ раст бамбӕрстон, нырма уал паддзахад йе ргом здахы, цӕмӕй алы кӕрты дӕр, куыд гӕнӕн ис, афтӕ фӕзыной сывӕллӕттӕн хъазӕн бынӕттӕ. Уый фӕстӕ та ӕхца дихгонд цӕудзӕни, цӕмӕй нывы хуызы нывыл уой, уымӕн. Нӕ? Фӕлӕ афтӕ уайы, ӕмӕ ныр программӕ цал азы ӕххӕстгонд цӕуы? Къорд азы, фондзӕй фылдӕр. Алыхуызон программӕтӕ сты дӕхи загъдау, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр дзы йӕхи рӕстӕджы хъуыддаги, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзимӕ кӕсынц. Благоустройство, благоустройство городской среды, программӕмӕ чи зилуй, мӕнӕ иннӕ спорт норма жизни уырдӕм дӕр кӕсы, ӕмӕ уым кӕм сарӕзтой, уырдӕм нал нал ӕвналынц, фӕлӕ ӕндӕр Цӕй тыххӕй дӕ фӕрсын, афтӕ нӕ рауайы, ӕмӕ цалынмӕ программӕтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц, уӕдмӕ райдианты кӕй скодтой, уыдон цалцӕггӕнинаг свӕййынц. Ома ууыл чидӕр нӕ ахъуыды кодта, нӕ? Гердын куы зӕгъын, бафарстон ӕй, ацы аз ма зӕгъын, цал площадкӕ ремонт кӕнынмӕ скодтат план ӕмӕ, дам, аст. Арӕзт та ӕрцӕуы алы аз дӕр иу 14, 12. О, 12, 14, ӕндӕр аз 20 площадкӕ скодтой иу азмӕ. Ӕмӕ аст иу азмӕ. Аразинӕгтӕ сты фылдӕр. Ома афтӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ алы районы дӕр фӕйнӕ? Ну, ай мах горӕты Ӕрмӕстдӕр горӕты кой афтиддӕр горӕты кой кодтам. О, районты уым дӕр ис уыцы фарстатӕ. РФ районы дӕр фер фондз азы размӕ площадкӕ сарӕзт. Ницӕйуал хуызӕн у. Фӕлӕ та сын дыууӕ азы размӕ ног площадкӕ ӕндӕр ран сарӕзтой ӕмӕ уым сывӕллӕттӕ хъазынц, тынг фӕлӕ уым дӕр бру пырх уже кӕмдӕр цыдӕр. Айразмӕ дӕр нӕ программӕтӕй иуы демӕ ныхас кодтам ӕмӕ уӕддӕр бафиппайдтам, площадкӕ саразынц, фӕз скӕнынц, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ уӕлцъар схауы. Кӕм асфальтӕй ӕмбӕрзт вӕййы, кӕм резинӕгонд цыдӕр ерсхины, уый нӕ зонын, раст зӕгъгӕйӕ. Фӕлӕ йӕ уӕлцъар схау хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ. Сымах уый дӕр бӕрӕг кӕнут, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ фарста сарӕзтой уыцы фӕз. Фӕлӕ йын дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, дзуапдӕттӕг кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинад чи бӕрӕг кӕны? Иры мӕнӕ фӕстаг ӕртӕ азы чи аразы, уымӕн ис гаранти. Фондз азы йӕ куыстӕн дзуапп дӕтты. Ӕмӕ Йосы площадкӕтӕ, Йосы фӕстӕ нырма цы сарӕзтой, уыдон дзӕбӕх лӕууынц. Иууылдӕр хорз сты. Ӕрцы сбӕрӕг кӕнӕм. Фарон цыдӕриддӕр сбӕрӕг кодтам, уыдон къуыримӕ аиуфарс кодтой. Базысты, сарӕзтой сӕ ногӕй. Ӕмӕ ацы аз дӕр Йосы куыст кӕнӕм ӕмӕ мӕнӕ ногтӕ кӕй сарӕзтой, Уыдонмӕ, уыдонмӕ нӕм фарстатӕ нӕй. Аразын дӕр сӕ хуыздӕр райдыдтой. Раздӕр зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтой, куыд ӕвӕргӕ. Ног куыст уыди, мӕ-иу фылдӕр-иу кӕцӕйдӕр-иу ссыдысты, ӕмӕ уыдон та тагъд кодтой. Уым та ис температурный режимтӕ, ӕгӕр тӕвд куы уа, уӕддӕр ӕй нӕ ивӕрӕн уазал. Адон-иу мӕнӕ тагъд-тагъд-иу нытътъӕпп ластой ӕмӕ-иу уадздысты. Мӕ-иу фӕстӕ къӕвдаты фӕстӕ, уазӕлтты фӕстӕ мӕ-иу схауди. Ныр иууылдӕр Иосиф фӕстӕ чи аразы, уыдон сты нӕхи строительный фирмӕтӕ, иууылдӕр цӕрынц ям, иууылдӕр се ппӕтмӕ дӕр ис бадзурӕн ӕмӕ йын зӕгъӕн, ортӕ йом Иосиф хъӕуы кӕй сарӕзтат, йом цыдӕр раст нӕ кусы ӕмӕ рацу. О, Иосы фарстаимӕ ныр хуыздӕр у. Раздӕр-иу ссарын дӕр-иу сӕ нал уыди. Зӕгъӕм, исты хӕдзары кӕрт ӕрцыдис ахӕм фыдбылыз. Фыдбылыз дӕр ӕй схонӕм, зӕгъгӕ. Площадкӕ, фӕз базилинаг хъуаг у. Уӕд цӕрджытӕ сӕ фӕндаг хъуамӕ кӕдӕм акӕной? Цавӕр зонд сын бацамонӕм? Администрацимӕ хъуамӕ ныффыссой. Фыццаджыдӕр сбӕрӕг кӕнын хъӕуы йӕ баланса содержать. Кӕй балансыл лӕууы, ну, куыд ын зӕгъын, фылдӕр сты администрацийы койы, ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ нӕ зӕгъынц, махмӕ ма цот, уӕртӕ сарӕзтам, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ зӕгъынц. Вӕййы ӕмӕ кӕмдӕр ссарынц сӕхӕдӕг спонсорты. Ну, ӕркарт кӕмдӕр федта, кӕимӕдӕр баныхас кодта, ӕмӕ уый йӕхи хардзӕй сын цыдӕр сарӕзта. Иу площадкӕтӕ администрацимӕ нӕ хауынц. Уыдон сӕ сӕхимӕ нӕ райстой. Уыдон дӕр аззайынц афтӕ, о, иу фарс зилӕг сӕм нӕ вӕййы, адӕм дӕр сӕхи... О, мӕ стыхсынц, мӕ кӕмӕ цы уый бӕрӕг нӕй. Ахӕм объектытӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон дӕр хъуамӕ администраци хъуамӕ... Иугӕр горӕты зӕххыл сты, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ горӕт алцӕмӕ дӕр Сӕхимӕ сӕ хъуамӕ исой. Ӕз ма мӕ цӕст ӕрхастон ууыл, ӕмӕ тынг арӕх мӕнӕ спортивон ӕмӕ хъазӕн фӕзтӕ вӕййынц кӕртыты ӕмӕ скъолаты цур. Ӕмӕ ам та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд ӕмӕ ӕхсызгон мын уыди уыцы хъуыддаг. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы цалдӕр боны размӕ, знон ӕндӕрӕбон скъолатӕй иуӕн радтой Бедойты Русланы ном. Уыцы программӕмӕ сымах дӕр уӕ цӕст дарут, сымах дӕр ыл бакуыстат ӕмӕ дзы сымах дӕр уыдзыстут, уыдыстут архайджытӕ. Программӕ хуыйны Хъӕбатыры ном скъолайӕн. Скъолайӕн, о. Имя героя школы. Куыд мӕм кӕсы ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй ды уӕлдай аргъ кӕныс ацы программӕйӕн. Цӕмӕн? Уый у Ӕппӕтуӕрӕсейы адӕмон фронтӕн йӕ проект. Фондз азы дӕргъы йӕ ӕххӕст кӕнӕм, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы йӕ ӕххӕст кӕнӕм. Ӕмӕ мах республикӕйы стӕм мӕнӕ разӕй цӕуӕг республикӕ, уый тыххӕн ӕмӕ ӕртӕ ӕмӕ 30 скъолайӕн радтам ном ӕмӕ уым тынг дзӕбӕх бакусынц сывӕллӕттӕм ӕмӕ гӕсгӕ проектмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алы скъола йӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕна, кӕцы хъайтары ном кӕй номӕй хӕсдзысты, нӕ? Ӕмӕ фыццаджыдӕр февзарынц ахӕм адӕм, кӕцытӕ ахуыр кодтой сӕ скъолайы, нӕ? Дыккаджыдӕр, кӕцытӕ цардысты сӕ хъӕуы мидӕг. Ну, ма уый фӕстӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ ма нӕ уӕртӕ уыцы ном дӕр фӕндид, мӕ уымӕн дӕр сын ничи зӕгъы, ӕрмӕст хъуамӕ уӕ кӕрӕдзиимӕ баныхас. Ӕмӕ дзы саразынц мӕнӕ ӕцӕг ӕвзӕрстытӕ, ӕцӕг мӕнӕ ӕнӕхъӕн хъӕутӕй, ӕнӕхъӕн хъӕуӕй бацӕуынц ӕмӕ ӕвзарын, мӕнӕ выбортӕ куыддӕриддӕр вӕййы, афтӕ. Ӕмӕ цалдӕр кӕй вӕййынц кандидаты, уый дӕр тынг хорз у. Ӕмӕ алы кълас дӕр фӕархайы йӕхи кандидатимӕ ӕмӕ ацӕуынц мӕ хӕстӕджытимӕ, фембӕлынц, кӕмдӕр архивты дӕр цыдӕр гӕххӕттӕ сисынц, уыдон дӕр бакӕсынц ӕмӕ йын ахӕм презентаци скӕнынц алы хъайтарӕн дӕр. Ӕмӕ йӕм иуылдӕр байхъусынц ӕмӕ иуы сӕвзарынц ӕмӕ афтӕ дӕр рауад иу хатт ӕмӕ иннӕтимӕ, дам, цы кӕнӕм, уӕд кълӕстӕн дӕр нӕмттӕ дӕттын райдыдтой. Афтӕ дӕр ма О, ацы кълас та йой номыл, ацы кълас та иннӕйы номыл. Ма уый хорз у, мӕ гӕсгӕ, куыд фылдӕр зоной нӕ истори, куыд фылдӕр зоной, мӕнӕ афтӕ. Нӕ хуымӕтӕг адӕмы, нӕ хъайтарты царды хабӕрттӕ нӕ уаз хуыздӕр у. Йӕ рагоны темӕйыл бӕстондӕр куы рдзурӕм, уӕд цы иу кӕны нӕ ныхасы сӕр, нӕ? Ома фылдӕр фыццаджыдӕр сывӕллӕттыл аудын ӕмӕ кусын се нӕниздзинадыл, сӕ хъомыладыл ӕмӕ сӕ рӕзгӕ удты, цӕмӕй фӕзминаг дӕнцӕгтӕ уой, цӕмӕй уыной не мхъӕуккӕгты, не мбӕстӕгты, иумӕ кӕимӕ цардыстӕм, уыдоны ӕмӕ сыл сӕ хорз миниуджытыл ахуыр кӕной. Руслан та не ппӕтӕн дӕр тынг уарзон адӕймаг уыди ӕмӕ, хъыгагӕн, нӕ фарсмӕ нал ис. Уӕлдайдӕр та ма, цӕмӕ мын у мӕнӕ ӕхсызгон ацы хъуыддаг, нӕ регионалон штабы уӕнг уыди ай. Руслан? О, адӕмон фронты кусӕг уыди ӕмӕ йӕхимӕ уӕд райста патриотикон куыст, Мӕ афтӕ кӕстӕр фӕлтӕримӕ арӕх ӕмбӕлыди, мӕ-иу сын радзырдта, тынг бирӕ зыдта. Мӕнӕ энциклопеди уӕлдай нӕ уыди. Ӕмӕ-иу сын дзырдта, амыдта-иу сын. Тынг цӕстуарзон. Ӕз ма-иу бафиппайдтон, Русланимӕ ныхасгӕнгӕ сывӕллӕтты кой рацыди, уӕд-иу мидбылты худын райдыдта. Емӕ ӕгайтма йӕ ном хӕссы Сунжӕйы скъола, кӕм царди, кӕм ахуыр кодта, уыцы бӕстӕйы. Ӕмӕ Цы сын зӕгъы мӕ зӕрдӕ, цӕмӕй ацы кӕстӕртӕ уой аккаг? Ма сын загътам, йӕ аккаг уыд, уый тыххӕн ма уыди тынг дзӕбӕх лӕг, тынг Ертӕ ногӕй нӕ площадкӕты фӕстӕ кой кӕнӕм, ома скъолаты кой, уый тыххӕй раздимӕ скъолаты цур арӕх вӕййынц. Уӕд ныртӕккӕ уӕ фыццаградон хӕс цы у? Райдыдта ног ахуыры аз, Кусут ныртӕккӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ сбӕрӕг кӕныныл, айразмӕ ма фӕндӕгты ӕдасдзинады кой дӕр кодтам. Ныр дарддӕр къӕпхӕнгай цӕуыл кусдзыстут? Сывӕллӕттимӕ баст фарстатӕ. Сывӕллӕттимӕ дарддӕр манер мӕй нӕма раздих хӕстӕй, фӕлӕ нӕ бон у мӕнӕ цы хӕрынц, нӕ, мӕнӕ Хӕрӕндӕттӕ сбӕрӕг кӕныны? Хӕрӕндӕттӕ хъуамӕ цы фарон цы фарстатӕ нӕм фӕзынди, уыцы фарстатӕ хъуамӕ сӕрдӕргъы лыггонд ӕрцыдаиккой, стӕй менюмӕ дӕр уӕд куы ркастыстӕм иумӕ Минобразованиимӕ, уӕд иуылдӕр сразы сты, иу гыццылӕй баивын хъӕуы, уый, цӕмӕй йӕ хуыздӕр хӕрын райдайой. Ӕмӕ мӕнӕ иннӕ къуырийӕ райдайдзыстӕм та скъолатыл цӕуын, Уынын райдыдтой хуыздӕр хӕрын, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ цӕуы. Раст куы зӕгъон, уӕд та нӕм дзурынц, мӕнӕ ма мах скъола дӕр фенут, мах скъола дӕр фенут. Ома хъӕндзинӕдтимӕ? Ну, о. Цыдӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, нӕ? Арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ куы рбацӕуӕм, уӕд цӕуыл фӕхъаст кӕнынц, уый нӕ фенӕм. Кӕд сӕ мыййаг хӕдзары хӕринаджы хуызӕн фӕфӕнды ӕмӕ уымӕн? Алчи йӕ хӕдзары алыхуызон хӕрын кӕны йӕ сывӕллонӕн, фӕлӕ мах уӕддӕр хъуамӕ уыцы хӕринаг уа пайда. Сывӕллонӕн ма фыццаджыдӕр уымӕ фӕкӕсӕм. Дыккаджыдӕр та хъуамӕ уа сыгъдӕг дзы уа хъуамӕ, ма у хъарм хъуамӕ уыцы хӕринаг афтӕ. Иннӕрдыгӕй та иугӕр дзурынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый иумӕйаг хъарутӕй уыдон дӕр, сымах дӕр архайут ууыл, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ уой ӕдас, ӕфсӕст, хъарм ран, уымӕн ӕмӕ фӕуазал кодта, ӕмӕ та ныр ӕхснырсӕг ӕмӕ иннӕ низтӕ дӕр парахат кӕндзысты. Махӕн та нӕ сӕйрагдӕр хӕс у сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ хъомыладыл кусын. Бузныг, Клим, уыцы куыст кӕй кӕнут, уый тыххӕй. Бузныг, абон рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдты тыххӕй дӕр кӕй радзырдтай, стӕй цы куыст кӕнут, уый дӕр кӕй фӕбӕлвырддӕр кодтай, уый тыххӕй. Бузныг. Бузныг. Бузныг, чи нӕм каст, уыдонӕн дӕр. Ныр та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр, фембӕлдзыстӕм нӕ иннӕ программӕйы.